di berenami dohot di borunami. Na ro hami dison i ma tulangmuna. Jadi di las ni rohanami, ala pasahatonnami ma ulos na ganjang. Sai ganjang ma umurmuna tu joloan on, itongku dohot laengku. Paihut-ihut pahompu sahat tu saur matua, nang songon i berengku. Sai ganjang ma umurmuna dohot borungku di na laho marrumah tangga. Bere dohot borungku, adong saotik sidohononku. Molo na marrumah tangga memang ndang adong na tammat. Jadi pelajaran terus kalau berrumah tangga. Jadi ingkon adong do na lambok, molo adong na keras, ingkon adong do na lambok. Molo keras do sude, jadi ndang bagak ningon ma. Nah, jadi ingkon songon i do bere da, songon i do boru. Molo karas berengkon, ingkon lambok do ho boru. Songon i do bere, molo karas borungkon, ingkon lambok do ho bere. Olo, tulang. Asa gabe keluarga na bahagia. Sai hatop ma hamuna gabe tu joloan on, gabe anak, gabe boru. Da bere da, boru da. Nah, songon i ma sian au. Au ma dison di Batam. Jadi boru, molo adong angka na hurang lobi pambahenan ni berengkon, boi do aluholononmu tu au, boru. Nah, boi do podaonku berengkon. Nah, asa mambahen tu na denggan. Nah, jadi songon i ma hata sian au, ba i tambai. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita, tarlumobi di hamu hasuhuton. Ala di ari na uli na denggan on, marlas ni roha hita, i ma na manjalo pasupasu ni pahompunami marhite naposo ni Tuhan. Di ho ito Oma Anto dohot hela ate. Mungkin nga las be roham, ala nunga be simpul pamasumasuon ni pahompunami. Jala nunga parumaen be ho sadari on. Ate ito, di tangiangnami, asa ganjang umur itongku, burju-burju ma ho tu parumaenmon ate, anju-anju ma, boha baenon, bolak na margelleng songon i do, ate ito, ate songon i ala si Anto ate, na saleleng on di bagasan parsahiton do. Yakin do hami, di tangiangnami, sude hula-hulam, anggiat ma helangku di hatop malum sian sahitmu ate. Asa dohononnami ma, dengkon ni natua-tua. Hau simartolu ma na tubu di panamparan. Ganjang ma umur ni helangku dohot borungku, saur matua dihaliangi pomparan. Emma tutu. Adong ma tou-tou ni lombur, adong hajiti di tou ni hormon. Nang saur matua ma hamu, marnini marnono, huhut dipasupasu Tuhan. Songon i ma di si Anto ate, keluarga on. Biasa do na berkeluarga, adong harus ada, adong gejolak. Alai unang sampe gabe timbul api ate. Pos rohanami hamu na dua mungkin nga timbo-timbo sikolamuna. Olo, tulang. Ha? Ate, ompung, burju-burju ma hamu na suami istri on, jala lugahon hamu angka ulaonmuna tu joloan on ate. Asa dohononnami ma, dengkon ni na matua i, asa hatop ma hompungku dililiti andormu. Ate. Olo, ompung. Arirang ma na dibaen di tonga ni onan. Badanmu ma na so sirang, tongtong ma hamu marsigomgoman. Ate. Tuan hami ulos siganjang rambu. On pinta-pintanami do. Anggo na mangulosi tondimu Tuhan i do. On mangulosi badan do on. On hanya pinta-pinta Tuhan i do, asa hatop hamu dililiti andormuna ate. Jala mamereng waktu ndang siap siganjang-ganjang on pe. I ma sian hami hata sian hasuhuton, pasahat hami ma tu nami na sian Batam on. Mauliate ma di Tuhanta, di hamu hasuhuton bolon, bona ni hasuhuton, keluarga besar Simanjuntak, nang songon i hasuhuton parboru, keluarga besar Purba. Nuaeng ro do hami sian tonga-tonga ni punguanta, punguan Raja Panjaitan, keluarga besar boru bere na adong di Batam on, di sialagonkon dohot joujoumu. Nuaeng ahu mandok hata utusan sian BPH-ta. Alana ketuanta nuaeng di bagasan parsahiton do. Molo angka sekretaris tong adong do ulaonna. Alani i di hamu hasuhuton, tarlumobi ma pamoruonnami Simanjuntak. Las ma rohamu di haroronami, ala tong sapunguan do hita di Batam on, sisada anak sisada boru. I do hita di Batam on. Di hamu hasuhuton bolon pamoruonnami, keluarga besar Simanjuntak. Molo hubereng hami do hami songon hula-hulamuna, Denggan do jala uli partording ni ulaon on. Las do rohanami. Toho ma antong songon nina natuatua: Silanlan uruk-uruk, silanlan boru Toba. Dakdanak ndang marungut-ungut, na magodang marlas ni roha. Emma tutu. Boi dipatupa hamu ala hamuna na dua hasuhuton paranak dohot parboru, na tong sisada roha. Tarlumobi ma di hamu na marhahamaranggi keluarga besar Simanjuntak na adong di Batam on, sisada hata, sisada pangkirimon mangulahon ulaon on. Alani songon nidok ni situatua: Balintang ma panggabean, tumundalhon sitadoan. Arimu ma antong gabe, ala hamu do tongtong masipaolo-oloan. Emma tutu, Tulang. Tarlumobi ma di hamu laenami, Bapak Anto dohot Ito. Nuaeng laengku, sada sejarah do di parngoluonmuna di ngolu on. Di ari na uli, di ari na denggan, bulan taon parasian on, sejarah ma on sadari on. Tamba ma antong pasupasu na sian Tuhanta. Tamba ma hatuaon. Molo hata Batak na mandok, tamba do hatuaon di halak naung manjalo ulos pansamot. Ingkon jaloonmuna do i dohot tangiangmu, jala hami pe hulahulamuna sisada tangiang do. Alana ndang sude halak na boi manjalo ulos pansamot. Las ma rohanami disi hami songon hulahulamuna. Jala hutangihon hami do asa tongtong ditambai Tuhanta di hamu pasupasu singkap ni naung dijalamuna. Dilehon tu hamu hahipason dohot ganjang ni umur. Asa songon hata ni natuatua antong: Tio ma inna aek ni sumur, ganjang aek ni bondar. Sai siganjang umur ma hamu laenami dohot borunami, huhut sigodang pinompar. Emma tutu. Tu berenami pengantin baru Anto ya. Mungkin tak kenal lagi ini ya. Dulu kamu masih kecil sering kubawa jajan-jajan dulu ya. Waduh. Tapi bengkong udah lain kecamatan. Ya, saya terima kasih sama Bapak, diundang tulang ya, dan juga utusan dari BPH. Seluruh keluarga besar Panjaitan Raja Boru dohot ibebere Raja Panjaitan yang ada di Kota Batam mengucapkan selamat berbahagia buat bere kami ya. Semoga keluarga yang kalian bentuk adalah keluarga yang dilimpahi atau diikat dengan kasih Tuhan. Asa hata songon situatua ma antong na mandokkon: Pege sangkarimbang tu hunik sahada karangan, mangangkat rap tu ginjang, manimbung rap tu toru, jala satahi. Emma tutu. Iring-iring ma inna tu gosta-gosta, boras ni singkoru. Sai hatop ma hamu mangiring-iring, dia dohot mangompa-ompa di anak dohot boru. Lae Ito, adong do sian punguanta anggaran dasar. I ma tanda ni holongta, songon tangiangnami ma hulahulamuna tu Amanta na martua Debata. Tanda ni holongmuna nami, i ma ulos na ganjang, ulos sitorop rambu, ulos na hapal. Asa ganjang ma tutu antong pingkiran dohot habisuhon di hamu. Ganjang parnidaanmu tu jolo mangalangka, laho mangalangkahon ngolumuna, tarlumobi ma di hamu berenami. Lam tong siganjang umur hamu. Ulos sitorop rambu, torop ma antong angka pinompar, torop ma tongtong angka pansamotan di hamu, singkap ni naung dijalamuna. Ulos na hapal, hapal ma antong holong ni roha di hamu. Di angka na martutur, di angka na marlas ni roha, dohot na markeluarga. Asa songon hata ni situatua ma antong mandokkon: Tubu ma inna halosi di dolok ni Pintu Batu. Hami tulangmu do na mangulosi, Tuhanta ma antong na mangaso-aso. Songon i ma hata sian BPH, keluarga besar Panjaitan, pinasahat ma tu ketua sektor. Jadi on ma panimpuli ate sian sektorta na adong di sektor Batu Aji Lama on. Di hamu ibotonami, laenami. Poltak bulan manggule, marlas ni roha hamu dohot hamu mangulae. Jadi las rohanami digokkon di joujoumuna. Di laengku dohot ibotongku, ndang ganjang be dohonon. Margodang nangkaning hata na uli, hata na denggan pinasahat ni angka na marholong ni roha. Tangiangnami ma, ba hadur hadungka ma togutogu ni lombu, hadur hatiti ma togutogu ni horbo. Nang saur matua ma ibotongku dohot laengku, mangiring pahompu, sahat tu marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu, tulang. Sehat, sehat lae tu joloan on. Nunga tamba tuamuna, nunga ro pomparanmuna, i ma parumaenmuna on, borunami on. Si Anto, berenami dohot borunami si Pipi ya, Pipi boru Purba. Bereng ma jo borungki. Bereng ma jo, bereng. Mas bereng ma jo. Ah, on ma Anto. tulang rusukmuna mago i. Bah, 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 bah. Nah, nuaeng nga pajumpang be tulang rusukmu. Jadi molo tung pe adong na umbagak tulang i san, tulang belulang nama i. On do tulang rusukmu. Jadi jaga, i do artina. Kunci na marumah tangga on bere, ndang godang, godang angka hata na uli hata na sude i pasahat. Artina, ndang marlapatan sude i molo sai ula hamu. Ula. Saling pengertian, i do. Artina molo marumah tangga on saling pengertian. Nah, sekarang dua pikiran, satu tujuan. Dua jantung, satu denyutan. Boha i? Borat do kan? Andalkan Tuhan dalam keluarga. Holan i pe. Andalkan Tuhan dalam keluarga. Jadi, ison hupasahat hami ulos. Ulos na hapal. Dalan nami ma on martangiang tu Tuhanta Pardenggan Basa, asa anggiat ma, ganjang ma umurmuna, ganjang barita gabe, ganjang barita horas, bidang ma angka ulaonmuna tu joloan on, torop bere ma pomparanmuna tu joloan on, pasahat ni Tuhan i. Giring-giring gosta-gosta tu boras ni sikoru, hatop ma mangiring-iring dohot mangopa-opa anak dohot boru, donganmuna na saur matua. Emma tutu. Jadi, dibotohku do be, laeku, adong dison anggaran. Ganti ni ulos, ala nga ro sian BPH pusat, molo tung pe hupasahat hami ganti ni ulos i ma rupia na bolak, songon hata ni natuatua ma dohonon nami, sititi ma sigompa, golang-golang paruna. Tung songon i pe na boi tarpatupa sian tonga-tonga ni punguanta na adong di sektor Batu Aji on, Tuhan Debata ma na manggohi pasupasu. Amang pande nami. Santabi jo, raja nami. Gabe. Jadi mauliate ma di hamuna raja nami, tarbaen hami raja nami tanganmuna laho marbunga-bunga. Tung surduk pe tangan nami laho manjalang hamuna, songon silas ni rohamuna raja nami. Didok situatua, ndang sundat inna bulung, nang pe so sangkot jadi palia. Ndang sundat pasahaton nami raja nami tu hamu somba ni uhum nami, tung sibahenon pe na sadia. Molo tung pe hamu laho manjalang dison raja nami, tung uli las ma roha ni raja i. Boti ma hami. Gabe ma amangboru, las uli roha nami. Molo tung pe ndang marbunga-bunga tangan nami baen hamu, alai roha nami marbunga-bunga do di na laho manangiangkon, mamasu-masu bere nami dohot boru nami. Alana aek na tio do hami, horong ni bonga pasu. Hula-hula na burju, tulang na burju do hami, na girgir mamasu-masu. Songon hata ni natuatua ma, bagot na marhantu ma na iagatan di robean, horas ma hami na manjalo, tu gandana ma sinadongan di hamu na mangalean. Boti ma.